Assalamu alaikum warahmatullah. Ó bái, galagali no gorí na bái. Tor báiyore mui maijjé no maram, tor bái onó din nilibo to, tor bái tui, tor báiyore mari félai de, mari félai de yián no né. Te tuáñra zon akkuwa zakka lain mare sudur sudur gal baijjó na, behazor gal baijjó ki zane man fua wala sip fori zargoi. Tuáñra tui en ador óile akkuwa zakka online man hoiyó, te nili bade te bade hoiyó. No maitti mari félaiye zogara diye kella hode. Zibonot itara mar Mogor ikka thani homon no mui. Sóiyi gán homon de Moge honó uggwá musolmane naké mari félai de nai. Ar gine dóille motto zogara de mari félai de. Itara honikkare mari no bole zogara no de. Tar zaga ma tar ejje. Tuáñra akkuwa zakka óile tuáñra dukkot fori zaiba goi de aró zuan. Hána to asu asu no, jumuc óiye zehón demak asé zehón ni demak estemal gorí ar bábi so na. Hoggwá musolman asé inor kella duk di hoggwá bábo na. Tuáñra zibonot kessú gorí no fariba. Karon tuáñra suluk no, tuáñra ehelas niyot sam no, ótolla bái. Bezar no óis. Maincóre nahak zalai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí mor dilor torfóttu fottí ekzonoré tehetolor sáte cúkuriya. Hás gorí ore Alomgir, ó bái, toré homon de. Toré mui ennanolla hone galali goijjón de héndilla hono no. Mani mor báiyore maijjós, mor báiyore tuáñra dóri diyó, ei jiníc cánolla no. Mor báiyor dóilla házaro zon asé, házaro zon uçíbo. Ze koumolla niki ore 40 lak Ruáingalla buli sakrifais dibolla aiccé de héndilla uggwá maincóre tuñí galali goijjíla de. Manúic aijjó zon do ziyólor bútore. Héndilla boddac no óiyore tuáñre ripelai ore rom bebohar gorí diya giyé de. No buzó? Tuñí aziya dinor bútore ek ek tinnúa bidhibi mani galali gorí gorí añálla lamaiyó. Laste uggwá tuñí bidhibi zennúa banaiyó. Bicí dilor maze cánti aiccé, hás gorí tuáñr hotá fúni, zeddúr sóiyi ók, yá tuáñr na sóiyi ók. Héndilla. Hás gorí ore, mani tuñí ehón Arkanor zominot asó de, tuñí sóddo óite gile burai gorí faro, sóddo óite gile bálai gorí faro. Hár tuáñr tuáñlla hedayetor dua asé, Allaye tuáñre hedayet douk. Tuñí kessúan mani gorí faro no só. Ar zara zara mani ennano zani de, tuáñr foikká tuáñr loi lagi de óite gile, tuáñr foikká hozom matibó de. Añárar foikká hozom matibó de na, tuñí becók zano. Ar zara zara komen goródde asó, hé yá ebar komen mare, e jiníc cán hon tará goijjé de iín añára dekkí, ar añára komen goijjé de iíno añára dekkí, hás gorí ore. Hás gorí ore mui e jiníc cán tuáñre mani hoitó somónde, e jiníc cán añár báiyolla buli ore tuáñre ripelai diya giyé de no. Hás gorí ore hon jiníc cánolla diya giyé de óile, tuñí uggwá fura 40 lak ledarore galali goijjó de héndilla. Tuáñre e jiníc cán añára cúrur mare buzáilam de, tuñí aibar cómmare fúañra accíla, mobbagi, zaibar cómmare fúañra accíla, tuñí enná ma sát accíla de, héngorí tuáñre añára enná cúndor gorí buzáilam de. Tuáñre honókka dá rom bebohar no gorí, tuñí laste zerimma bidhibi lamai accíla, yá, tuáñttú yá toba ruú gaimi de óitaré, ebe tuñí no dhoró diri, ruú gaimi ore koumor hátire tuñí lamaiyó diri, bas furu tuámmare. Tuñí zeén ók goi tuáñttú rahám aiccé, yá toba tuáñre honó zone hoiyé, zeén ók. Toi, mani tuñí fúañra accíla de tuáñre hénna foila faste no hoidé, tuñí zodi hénna dui foila faste bidhibi erimma gorí lamaitó, tuáñre honó fura koume tuáñre kessú no hoitó, tuáñlla mane hedayetor dua saitó de, ei jiníc cán dur asé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí ore ze zinti fare híntun fottí ekzonor mani aroz gorá zadde. Ze sóbi gín niki onora social media mare sáror, yá uggwá sóbi hoitó somónde no. Zeban niki añárar Háfez Yasin bái asé, toi yá uggwá sóbire onora delete gorí faille toribó.